Witam Was pięknie. Dzisiaj Wam wyrządzę coś o żykaniu. Już jeden odcinek był o żykaniu, ale tu będzie coś większego. Jak macie radzi to moi dżistani, fulani, naszą cieszyńską rzeczą, to mi dajcie palec do wyrchu, a pyty subskrybujcie mój kanał. Te subskrypcje są przeogromnie ważne, bo z tego coraz więcej ludzi będzie to posłuchać, a będę rad jak to będą posłuchać, a i Polacy niech się uczą. Niech posłuchają jako je ta nasza cieszyńska rzecz. Jak mi chcecie coś napisać w komentarzach, to mi też napiszcie. Nie bójcie się. Każdy, co pisze po naszemu, to jeden pisze lepszy, drugi gorszy. Już posłuchajcie o tym żykaniu. Przed nocą taką myśl mnie naszła, a niż przyjdzie dzień, to człowiek się tak czasami szpekuluje. Między wieczorem a ranem to jest taki czas, jak człowiek nie poradzi spać, że mu się roztomane myśli cisną do czepani, do głowy, a tak se czasami są ze sobą wyrządzą. Nie wiem jako wy, ale ja se już dzisiaj z pombuczkiem powyrządzą. Tak ganz szczerze, bo żykani to nie ma takich klepani, że się wyklepie ojcze nasz. Jeszcze są tacy, co żykają zdrowaś Maryjo. To nie ma tak, że się odklepie, przeżegną, a gotowe. To je tak, że trzeba tak szczerze z pombuczkiem powyrządzać. I co rzekł Żyk temu pombuczkowi? No rzekłech mu, że je inny einfachowym człowiekiem, a co by mi dał wszystko to, co mi trzeba. Chleba na każdo, zdrowio dla mnie, a dla mojej familii. Wyszuszkołech mu moi wszystkie grzechy, bo ja szuszkom grzechy nie farożowi, ale pombuczkowi, bo tak się mo tych grzechy, inny pombuczkowi się mo tych grzechy poszuszkać. A jeśli mi wyboczy te grzechy, to ja nie wiem. Nie klepał rzek żadnych wyuczonych pacierzy, żadnych litanii, bo te litanie, te pacierze, to jest taki, wiecie, no ja mam wszystkich wzocy, ale ci ludzie, co to tak klepią, to je tak, jak taka mantra, jak tak, ci są mnisi tybetańscy, co kulają taki wołki, no a furt wyrządzają dookoła. To mi to kapkę przypomina. Mam jedno żykanie, ojcze nasz, co go żyką, ale dycki jak wyrządzą z pombuczkiem, to ganz takimi swoimi słowami, ganz takimi einfachowymi słowami. Żykłech mu jeszcze dzisio, temu pombuczkowi, co mi mierzi, że bai mam jak si kurowody z ludziami. Ale tego tela je, tego ciężkiego żywobycia, żech zawziął oczy, a pomyślał jak se, tuż pombuczku mój fotrze, weź ten cały mój żywot na swoje pleca, bo ja już tego nie poradzę nieść. I tak musimy zrobić wszyscy, bo czasami żywot jest tak ciężki i tych kurowodów je tela, że nie poradzimy tego dźwignąć, a w ten czas trzeba pombuczka pytać, żeby to dźwignął, bo inny on poradzi to dźwignąć. Tam w Biblii jest napisane, że wszystko możemy na niego ciepnąć, na jego pleca. Żykanie ma swoją moc. Trzeba szczerze pombuczkowi wszystko powyrządzać, a trzeba wierzyć w to, że to się stanie. A żykać się mo kaj? Żykać się mo w kumorze. Kańsi wleść do kątka albo do izby. Nie żyko się między ludziami, nie paraduje się, nie skłodo się rąk między ludziami, co by widzieli, jaki żech je pobożny. Inny się idzie do kumory albo do jakiej izby, a tam każdy z pombuczkiem już sobie będzie wyrządzał, o czym inny będzie chciał. Tam nas żaden nie widzi. A jak kto nie wierzy w to, co żyko, to niech lepszy chneć idzie spać, a nie żyko wobec. Moja starka dycki prawiła żykę i do pombuczka szczerze na każdo, choćby było nie wiem jak źle, a uwidzisz, że w twoim żywobyciu się dycki będą robić cuda. A jaki są te cuda?
Ty cuda, co się staną, to jest zdrowi, szczęści, a zgoda. Tuż rządziliście dzisiaj z Pombuczkiem? Jak ni, to z nimi przerządźcie, tak jakbyście rządzili ze swoim fotrym. Tak ganz einfachowo. Przy stole. A idźcie sobie powyrządzać z tym Pombuczkiem do izby, do komory. Tam kany was żaden nie widzi.